tơlơi ră ruai, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tŭ čang rơmang, laih dơ̆ng ƀu tui duah kơ grăp mơnit mông, grăp hrơi lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, gơmơi dŏ anih ataih anai, mơ̆ng ataih ƀôn sang, ataih plơi pla, ataih mơ̆ng kơnung djuai, amĭ ama, ană tring. Mơi tui duah kiăng hmâo kơ tơlơi rơngai, mơi tui sem kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ană ƀôn sang, hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn anai ră anai gơmơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai, mơi đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Anŭn anai đa lu ayŏng adơi ta hmâo tơlơi tơnap, samơ̆ ƀôdah ƀu dưi tơbiă ôh, yua hơget lĕ, ka djơ̆ hrơi mông gơ̆. Yua ta mă bruă mĕt wa, ƀu djơ̆ ôh ta kiăng nao đuaĭ čar arăng. Yua ta mă bruă lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai. Pơ ta đuaĭ čar arăng, yua kơ ta đuaĭ čar arăng, ta đuaĭ čar arăng lĕ, yua dah ta ƀu thâo nung ngă ôh jing, dah ih dŏ arăng mă. Tui kơ kâo pô, lu ayŏng adơi mĕt wa plơi pla rơkŏn. Kơnơ̆ng kiăng dŏ pơ sang yơh, kơnơ̆ng đaŏ mă Ơi Adai ăt mă krư̆ mơ̆n. Đaŏ pluh tơm thŭn. Sĭt thâo hơdip. Anŭn anai đuaĭ čar arăng. Anŭn anai lu kơ mĕt wa ană mơnuih plơi pla ta dŏ čang rơmang, dŏ čruk, dŏ ur, dŏ pơngăt pơngañ. Yua hăng tơlơi hơdip grăp mơnit mông, hơdip hăng tơlơi Yuan kiă kriê ƀu hiam ôh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơthâo rĭ kơ mĕt wa. Ră anai kơ hă anai ƀơi bưp ƀơi tơlơi tơnap tap, bưp tơlơi rŭng răng, lu arăng plư tơ ih ayŏng adơi mĕt wa. Tơ gơmơi dŏ pơ rơngiao anai, pơtač ăt hmâo mơ̆ lĕ arăng plư. Hơget arăng plư? Yua dah mơi dŏ tơnap tap anai yua kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, arăng plư hăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆n. Pơ mĕt wa ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih, hơget arăng plư, arăng plư mơ̆ng bruă ngă, arăng plư hăng tơlơi đaŏ. Pơ ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta pơ anih lŏn čar tơpơngư dih, pơ Việt Nam dih, lŏn tơ mơ̆ng tơña Đêga tơ lĕ, arăng djru, arăng plư ñu hơget. Arăng plư ñu kiăng ñu mŭt hmâo sang dŏ nao wai prăk nhà nước anai, tơlơi đaŏ mŭt kơ tơpul ñu kiă kriê. Tơ anŭn ñu plư, lĕ djă bruă ñu mơ̆n, djru bruă tơ ñu. Ñu plư bruă ñu plư anŭn. Yua gơmơi dŏ tơngah lăn anai lĕ arăng plư mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua dah mơnuih ta lĕ kơ ƀu hmâo ƀơ̆ng huă anŭn. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh jing. Tăp năng hrơi čuh arăng plư mă bruă prăk nua đĭ mơ̆n đa. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh mơi dŏ anai mơi hmâo tơlơi rơngai mă bruă ôh mĕt wa. Ƀu hmâo tơlơi rơngai mă bruă. Mơi jing tŭ kơdŏp. Ayŏng adơi, brơi tơ ih thâo. Yuan pia lánh nạn. Tui lĕ hră mơar gơmơi anai lĕ. Ƀing Liên Quốc ñu cấp brơi gơmơi lĕ, ƀu djơ̆ hră mơar mă bruă ôh, hră mơar tŭ kơdŏp. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆n ƀôn sang ta anai ñu lu mơnuih pơmĭn lăng ƀing dŏ pơ Thái. Anai ñu tui mă bruă anai ñu hmâo tơlơi rơngai yơh, ka ôh mĕt wa. Mă bruă pơdŏp kơ ayŏng adơi. Ih mă bruă pơdŏp kah, ih hmâo prăk ih añŭm ih anai. Prăk sang ih anai, lu mơta. Yua ta hơdip mơla anai. Prăk sang, prăk ia añŭm, prăk ngot hra ih. Tơ anŭn. Ih dăp mă đa công an mơ̆ mă đa, đa phak prăk đa. Yua anŭn anai, mơ̆n mơi hmâo tơlơi rơngot lu, mơ̆ng mĕt wa ih dŏ ƀơi lŏn anai. Pơ kơ bruă lŏn čar. Abih bang hă anai, rĭm čô, rĭm čô. Lu tơpul, lu mơnuih. Ta dŏ pơkơdơ̆ng đĭ ră anai. Ayŏng adơi. Mrô sa mơi kiăng tơ ih, abih bang bruă pơ ih thâo pơmĭn, pơ ih thâo ƀuh. Bruă hơget năng pơdah, lĕ gơmơi pơdah. Bruă hơget ƀu năng pơdah ôh, mơi ƀu hmâo pơdah ôh. Yua hơget lĕ kâo lĕ kơnơ̆ng lĕ tơ anŭn. Lĕ yua lu. Kơ mĕt đa ayŏng đa adơi lĕ bruă anai, hiư̆m pă lĕ bruă, hmâo tơlơi phrâo, tơlơi truh pơ anăp ih ƀu ră ôh lĕ. Djơ̆ yơh. Mơi yua dah tơpul gơmơi, ayŏng adơi ñu čar kơmăt đa mă bruă ñu hmâo tơlơi phiăn. Yua hơget lĕ gơmơi lĕ kiăng lĕ hmâo tơlơi phiăn lĕ. Bruă hiam, bruă dŏ kơpui, bruă dŏ ataih lĕ. Mơi pơdah brơi tơ ih thâo. Pơ bruă kiăng truh kơnh hă, ƀôdah gih hă. Mơi ƀu dưi pơdah. Yua hơget lĕ. Tơlơi anai dah mơi pơdah abih bang lĕ. Hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ta, mĕt wa ayŏng adơi ta yơh, ngă dăng ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua hơget gơmơi kiăng lĕ anŭn bruă anai lĕ ƀu hmâo đuč đač ôh. Ơi yă mĕt wa khua mơduôn mơ̆ng đưm đă rơhlâo đa djai pơ čư̆ djai yâo pơ ia. Đuaĭ čar tih đuaĭ čar anai yua hơget. Bruă anai ƀu luč đač ôh. Tơlơi đe lĕ ƀu hmâo ai mang ôh. Tơlơi tui ta anai tơdah mơ̆ tơ ñu kơ mơi ruai kơ abih bang mơi lĕ tăm blan tui yơh kiăng tăm anai ñu hiư̆m pă Yuan ñu dŏ hăng ta. Ñu lui mă ta. Ñu lui mă ta ih hă. Ñu mơ̆ lui ôh. Ñu lĕ hlâo tơi kơ ơi kơ sang kơ anai ñu lĕ ƀuh yơh. Ơi phun kơphê ñu anai. Hơi dêh dâo ñu anai. Ñu lĕ mơi anai hlâo tơi arăng ngă mă kơ mơi. Hlâo tơi mơi pơdjai kơ ană Jrai ƀu wĕ, ñu lĕ mơtô anŭn. Kâo pô mơtô kơ yơh wĕ. Tui anŭn. Yua anŭn abih bang bruă, tơlơi kiăng bruă mơi ƀu thâo lĕ brơi tơ ih ôh. Yua hơget, brơi tơ ih hmâo tơlơi čang rơmang grăp rit mông grăp yơh ƀlĕ. Lu tŭ tơkơn kơ bruă hăng tơlơi gih gal. Anŭn anai đa lĕ tơña kâo hiư̆m pă, ta dŏ hăng Yuan hă? Ƀôdah Yuan dŏ hăng ta mơ̆ hă? Ƀôdah Yuan glĕ abih pơ Hà Nội ñu dih. Anŭn mĕt wa pap ñe. Yua ta nao anai lĕ, ƀu djơ̆ ta nao kiăng pơkiaŏ đuaĭ tơlơi pôl anai pôl dih. Tơdah ta pơkiaŏ đuaĭ ñu mơ̆ng đưm đă hlâo anai ñu ƀu truh hŏk ta. Tơdah ta kah phung ñu. Yuan Bắc, Yuan Nam ta ri, ñu anai pơta ta jum mơ̆ tơ ñu yơh. Pơ Yuan Bắc, ñu nao trŭn pơta ta jum mơ̆ kơ tơ ñu. Tăp năng ñu ta hmâo brơi huă, ih brơi huă kơ tơ ñu. Ta hmâo gŏ, ană sơi, ih brơi gŏ sơi. Ta hmâo abăn, ih brơi phă abăn tơ ñu. Huĭ dah kâo ruai ƀu djơ̆ ih lăng yơh, tui kơ kring kâo pô anŭn kâo thâo. Kâo thâo kâo ƀuh. Ƀing rai mơ̆ng miền Bắc ta hmâo sum ao čôt hmâo hơget ôh. Tăp năng gŏ ană sơi ta hmâo lơi. Hyu rơkâo, rơkâo brơi. Lĕ rơkâo gŏ, gŏ bĕ ñăm gŏ ană sơi. Ih ƀuh yơh. Truh ră anai ñu blir ñu đĭ pơdrŏng sah anai ñu lăng kơ lĕ mơta, ñu mơ̆ lăng kơ lĕ ta ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta thâo khăp mă kơ kơnung djuai mơnuih, ƀơi ră anai mĕt wa. Leh dơ̆ng kơ tơlơi anai lĕ, abih bang brơi tơ ih tơña klă, ih tơña lĕ tơ mơi kiăng lĕ klă thâo pơñen. Yuan dŏ hă ƀu dŏ, yua mơ̆ng ta, mơ̆ dŏ hăng ta mơ̆ng anai pơ anăp ta hmâo tơlơi rơngai anai, kơ dih anai lĕ. Yua mơ̆ng kơ ñu pô, ƀu djơ̆ yua ta ôh. Sĭ tui khă kơ ñu, tơdah ôh ih kiăng ñu dŏ hăng ta, ƀu kơ dŏ hăng ta, ih thâo ngă. Thâo ngă kơ ñu. Anŭn arăng iâu quyền. Anŭn nó pia nhân quyền, kơ̆t nhân quyền tơ kiăng. Nhân quyền ih kiăng tui hluai. Nhân quyền ih kiăng dŏ hĭ hăng anh B ih dŏ, ih kiăng dŏ hăng anh C ih dŏ. Ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ ih, anŭn yơh. Anŭn anai rơnŭk tung pham ta pơkŏn kơ dih. Ta hmâo pơkiaŏ đuaĭ ñu. Ta hăng ñu ăt pơbit ƀơ̆ng bit mơ̆. Samơ̆ lĕ ñu kiăng glĕ lŏn čar kơ ñu pô lĕ bruă kơ ñu pô. Yua anŭn yơh tơ. Ta hmâo hil nač ta hmâo djă hră kê. Taih ñu hơbĕ phao pơdjai ñu ôh. Abih bang bruă ană ƀôn sang ta khăp abih bang kơnung djuai mơnuih. Ih ƀuh yơh mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai hă. Lu mơnuih trŭn, Prăng trŭn pơta ta tŭ jum Prăng mơ̆. Đưm rơnŭk ta thâo mơ̆. Ta tŭ jum mĕt wa. Tui ta hmư̆, mơ̆ng tơlơi pơhing lĕ ñu yua mơ̆ng lịch sử Yuan pia. Hră hla pŏk arăng mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Arăng đưm hlâo dih pă gưl. Riêng kơ Yuan dua gưl Yuan. Ta tŭ jum. Blung hlâo lĕ ta tŭ jum. Tŭ jum Prăng, ih ƀuh yơh. Prăng dŏ hăng ta, djai ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Rơgao mơnuih nao tŭ hlơi tŭ jum, nao tŭ jum kơ Mi. Ta djai yua kơ Mi mơ̆. Ih ƀuh, tŭ jum sosel. Ta ƀu thâo ñu ƀôdah. Samơ̆ ih jum kơ ñu. Yua anŭn. Pơ hlơi dơ̆ng kiăng mơ̆n hlơi dơ̆ng. Ñu hmâo tơlơi rŭng răng ñu rơblah Mi, rơblah ƀing Yuan anai iâu Mi rơblah anŭn ană Jrai ta mă djai yua. Yuan Nam, ta tŭ jum Yuan Nam mơ̆. Pơ Yuan Bắc, ta tŭ jum Yuan Bắc mơ̆n truh ră anai. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ah. Anŭn ta lĕ, ñu lĕ ta kah pha, ta chia rẽ, ta bán nước, ñu lĕ ta hmâo bán nước, ta hmâo chia rẽ tơ ñu, ta tŭ jum tơ ñu. Ñu ƀu hmâo tŭ jum ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mơdung đĭ abih bang bruă tui ih lĕ mĕt wa. Ta hmâo kiaŏ đuaĭ ñu ôh, ñu tŭ glĕ kơ ñu pô, dah ñu ƀu kiăng dŏ hăng ta ñu glĕ, kơ quyền ñu glĕ. Samơ̆ lĕ ñu kiăng ñu kiaŏ kriê wai lăng ană mơ̆ng tơña ta lĕ ñu hmâo tơlơi tui ôh. Yua hơget? Hră phŭn akha ta hmâo laih. Pô kiaŏ kriê wai lăng bruă ta, ta hmâo laih. Hlơi ta ră anai? Djơ̆ mơ̆ pơ Mi, djơ̆ mơ̆ pơ Mi, pơ Prăng. Hă anai mơ̆ng ƀôn lan plơi pla ta yơh. Thâo krăn tơlơi hơdip kơ ta pô, kiaŏ kriê lŏn čar ta pô. Yua tui anŭn. Anŭn anai brơi ta thâo klă ƀu pơñen, ta anăm hil nač keh koh hăng bruă tơpul Yuan ôh. Yuan anai bruă ñu ih phrâo tơlơi rơngiă, arăng brơi tơlơi rơngiă ñu či glĕ glĕ či tŭ tŭ bruă ñu. Samơ̆ ñu dŏ hăng ih lĕ ih, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ih. Ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn mơ̆ng tơña Dega ta, ñu khŏm tuh jia kơ ta. Ƀu djơ̆ ta tuh jia kơ ñu mơsĕ ră anai ôh. Yua tui anŭn tui ñu lăng mă tui rơnŭk čar Mi ih ƀuh. Mi tơlơi phiăn ñu hmâo tơlơi luă gŭ. Lŏn hơnai anŭn, hlơi ñu dŏ. Mi dŏ hơnai, đất nước Mi hơnai. Miến Điện anai yơh. Rĭm mơnuih Miến Điện hlâo dih ră anai, truh ră anai, ană plơi pla, ană čô čĕ ñu pô lĕ. Ƀing Mi ñu hmâo đóng thuế ôh. Laih anŭn djơ̆ hrơi lĕ ñu anŭn lĕ, hrơi kơmpŭ kơ ñu iâu ƀơ̆ng kơt ƀơ̆ng kuai ñu anŭn. Abih ƀing quốc hội Mi ñu pơdơi mơ̆n, ñu kơmpŭ kơ tơlơi anŭn. Pơ tơ ƀing Yuan anai hiư̆m pă ñu dŏ hăng ta, ñu kơmpŭ mơ̆n hăng tơlơi kơmpŭ ih. Ngă yang adai, ƀôdah ngă kơt ñu kơmpŭ mơ̆n, hmâo. Ñu brơi ta ñu kiăng huă ih abih ta mĕt wa yang ƀôn sang. Ih lĕ djơ̆ hrơi Tết ñu tăm brơi ta pơdơi yơh. Ih ƀuh yơh ñu ngă. Kiăng ta đĭ kơmpŭ kơ ñu, ñu ƀu kiăng kơmpŭ kơ ta ôh. Yua tui anŭn brơi ih lăng kơ abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng kơ duah sem hăng tơlơi gêh găl. Mơ̆ng anai ta či hăng tơlơi rơngai. Hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Ƀu djơ̆ tơlơi rơngai hăng tơlơi sung kơtang. Ƀu djơ̆ tơlơi rơngai hăng tơlơi rơgơi kơnŏk kơnăk ôh. Tơlơi rơngai anai lĕ brơi hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn. Yua mơ̆ng tơña Dega ta hmâo laih. Lŏn ala ta hmâo laih. Yua anai yơh tơi. Anai lĕ jing hlâo abih mông lĕ mĕt wa yang tơi khăp ing. Hmâo mơnit mông mơi pơđung đĭ, grăp mơnit mông, grăp mơnit lĕ. Dega News kơ ană ƀôn sang. Ta rơbat anih, ta ba plơi. Grăp kuar, brơi ih ƀuh klă. Ƀuh pơñen, abih bang bruă anăm rŭng kơjăt, abih bang ôh. Lăng bĕ kơ sa jơlan kơ ta jing pơphun pơlan. Mơnuih sa, dua. Tơkeng hmâo tơlơi thâo hluh. Hmâo tơlơi pơmĭn lu. Laih dơ̆ng ta đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ kiăng thâo hră mơar. Yua dah ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta hmâo laih. Ơi Adai ñu hmâo dưm kơ ană mơnuih laih. Ih kiăng rơgơi ih nao hrăm hră. Ih kiăng thâo krăn Ơi Adai ih nao đaŏ. Ih kiăng hmâo phung gŏp lĕ pran jua ŭn tŭ. Hmâo tlŏm ta. Ih dưi ngă abih bang. Tơdah ih ƀu dưi ngă ăt tlâo anŭn lĕ. Ih arăng yap sa čô ƀu djơ̆ mơnuih ta. Anŭn mĕt wa yang tơi khăp ing hmâo mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ anai hlâo abih mông laih. Kơt mơi ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơlơi khăp pap mơ̆ng tơ ih. Laih dơ̆ng bình luận sa brơi lu mơnuih pham kơnơ̆ng. Brơi thâo kơ tơlơi pơhing mơi grăp.